Assalamualaikum, video kali ini aku lagi makan mie, guys. Sebelum makan kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Aku mau ngaduk-aduk dulu, guys. Enak banget, gurih banget, guys, kuahnya. Dan airku kan sedikit ya, jadi terasa banget bumbunya.